Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re dibin navnîşana şevbuhêrkek hunerî. Çi hunermend bi me re ye? Hunermendek xwedî hestek nerm û zelal, mîna bayê gulanê. Ê gol simbilê genim diket û ew simbil tije şîr dikir, wî geş dike, wî xweş dikir. Xwediyê vê hestê hunermend Hisên Salih ji Dirbêsiyê ye rêz û silav ji te re. Rêz û silav ji bo te jî mamosteyê Delal çavê te maç dikim. Ez kêfxweş im. Em îro mêvanî te ne spasiya te dikim ku te derfet da me ku em di qenala te de îro bibin mêvan û di riya te re em dost û hevalê xwe bivînin. Hezkiriyê xwe yê ku li me guhdar dikin, dengê me her welat dîsa rêz û silav ji bo te û hemû kesê ku îşev me dişopînin. Rêz û silav ez gelkî kêfxweş im îro got mêvanê min e ma dest pirsa xwe pêşî bikim ji xwe temaşevan silava dikim dawiyê jî dikare silavê wan vek. Wêneyê te hinekî îro ji înterneta te yê kabe telefon melefonê malê hiçikî zêde hebe bira ji ser vekin. Hemû girtîne hemû girtîne ez tenê me. Ma evay alvir elalvir Hema zêveya jî bigirim ew jî çû, telefon jî çû. Lê înternet wilo yî. Pirsgirêkek cim te heyî yanî kaç Belê berî berî te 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 weşan vekiribaya te telefona xwe vemirandiba vê xistibaya belkî çêtir baya. Ez ser laptop im. Ez li ser. Okey ne laptop cem hebû min wan min ceribandî ez telefonê di baştir ez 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 kalîte te dibînim. Yanî ji ber laptop Enternetek mezin lazim kabel muwesel bi pê vê. Kebil jî vay kebil jî muwesilan dî kebil û li me li min çîroka me glo kurtayî çî wek go şêxekî go wellaya salê du cara tenê bi ba pêşê bi girî pê dikevim go her carê şeş meha dirêj dike her carê şeş meha dirêj enterneta me gi gi germ be gi germ be enternet lawaz dibe gi baran be enternet lawaz dibû Elmanyayî Yan hindike krok ya timî baran û sax. Muhim dilê te paqijî nazik ew besî me yî û inşallah em demek xweş derbas kin. Xwedê ji te razî be. Pirsa xwe ji te bikim kengî Hisên Salih nas kir go coşa wî, mewhîba wî di mozîkê de heyî? Ewa pirsek pir cara ji me dibe di tirî bêtir di rasta ragihandina de yanî pir televîzyon qenalê kurdî wan ê gon bûn mêvanî wan car cara wilo tirî pirsin hene tirî tim tim tên kirin yanî ji ber em ji malbatek hunerî bûn bavê me girêdayî muzîkê bû apê me xalê me ê ji me mestir yanî kulturek me yî nav muzîkê de heye dikare bêje yanî me çavê xwe vekir wextê me bîr bir me got nan me got av devê me geriya me xwe di nav muzîkê dît Nayê bîra min ku ku min nizanîbû li tembûrê xista. Yanî ji ji ew destpêka a gi emrê sê salî çar salî wextê ew wê zaroktiyê di yanî roja min xwe dîtî min dîtî ez zanim lêxim. Nayê bîra min û min xwe dielimand. Yanî ja hesab li cim te yî yanî. Demek zaroktî di gelekî biçûçik bû demek wê çavê. Yanî a lija wextê ku ew mewhîbe gi merer hebe û bê avdan yanî mere berdewamiyê bike mere bigê astekê yanî. Hinek jî hene mesela ji muzîkê hez dikin piştî mezin dibin jê dûr dikevin kar din dikin tişkî din dibe balkêş li cem wan ê me ja min ser wê man yanî. Demek cara pêşî te li tembûrê xist demek tembûr li malê hebû te ew îşkence nedît û. Na na ew îşkence me nedî ew jî şenseke yanî ji bo ji bo me ji ber di di wê dema me de yanî di wê dema me de mixabin yanî ev jî tiştekî wek dibê ciyê daxê ye mixabin di wê demê de gelek di nav miletê me de muzîk wa wek tiştekî şermek bû yanî yanî kurê malekê li têkiliyê muzîkê bike diwarekî eşayirtiyê vir di wir de dilcim gelek kesa wek wek kêmasiyekê bû. Ême em xwedî şens bûn muzîk di malê de bû ji vila bê cihê dûr bikeve em em lê bêtir hezkirina wê dilê me diçandin. Di enstrûmentê muzîkê aletê muzîkê berê li malê hebû. Yanî ew ew şenseke ha ew jî. Belê. Çawa ev mewhîbe hat avdan wilo baş pêş diçû. Belê. Avdana wê yanî teban muzîk. û karê muzîkê bêdawî ye yanî. Ema hinek hene meselen bi xwendinê av didin û digên astekê di riya xwendina muzîkê de digên tiştekî. Hinek jî hene muzîkê dixwînin jî û bi sala jî dixwînin lê nikarin bibin hunermendek, karin bibin mamostakî muzîkê. Yanî teban ev ne am e ev gotin. Li cîkî wa heye li cîkî wa heye. Hinek hene mohîbe jî heye û wextê dixwînin jî muzîkê digin astek bilind. Û hinek jî hene muzîkê dixwînin û bi salên dirêj dixwînin û şehadata jî distînin, karin bibin mamostakî muzîkê, mamostê muzîkê lê nikarin bibin hunermend. Ew jî yanî hinkî ji du cudayê di wê yekê de. Ê me me bêtir avdana vê mohîbê bi gudarîkirina kultura kurdî hunermendê navdarî ê ku di wê demê de hebûn wek mînak mamostayê mezin Seîd Yûsif, Hemed Şêxo, Tehsîn Taha û Hemed Arifê Cizîrî û dengbêjê ê rengê kevin û di malê xwe jî di hunermend hebûn wek mesela yanî demê min de Apê min Zibêr hunermend bû yanî piştî me bîr bir wî berî min bi gelekî bû yanî tesîra wî bandora wî gelekî li me hat. Di hundirê malbatê de wextê hunermendek hebe mereyekî dişopîne yanî. Û wextê me re guhê me re biewide ser guhdarîkirina kultura me re, zimanê me re, zimanê dayikê, muzîka a a a a a welatê me, a zimanê me em pêv hatin girêdan û roj bi roj hezkirina wê dilê me di mestir bû, me bêtir sûret zelaltir bû li ber çavê me. Ew hat, ew îja piştî yek dibe hunermend, îja mesela me ji xwe kitêb ê ê ê ê mosîqa jî xwendin, sermaqamata jî me xwendin. Demekê me wek dewrak çêkir ji bo nota li Qamişlo cim mamostakî ê muzîkê Şêrzad Me çêkir ji bo ku bêtir karibin yanî wek bê yanî em em gavin pêştir bavêjin em bêtir ji xwe fêm bikin em meqamata ji dû derxin yanî lê a bêtir berdewamî dihêle ku yek wek wek tedî çawa yek sportê dike heya sportê dike laşî wî saxlem e lê roja dev jê berdide Cismê însan diadile li hevdu digere. Got mere berdewam dike roj bi roj mere li xwe zêde dike û mere bêtir jî etqan dike yanî aleta xwe û karê xwe û bêtir jî mejiyê mere vedibe yanî di wî warî de. Tiştekî gelkî xweş e ku hunermend xwe bi xwe xwe pêş xîne. Ji ber ku li cem me fermo fermo. Belê kerem ke. Li cem me, li welatê me ew tu bêje kolêc û dibistan û ê mozîkê û pirbûna wan tune bûn. Hunermendê me min xwe bi xwe xwe pêş dixistin wek tu dibê ana me pirtûk danî û me dixwend û em dêmek we xwe bi xwe û xwe pêş dixist tişkî gelkî baş e. Ez dixwazim komentekê ji bixwînim ji pêvî Silava Candar Ehmed ji xwe dibêje dibê em bi stranê bavê azad pê re mezin bûn, divê ba avê azad di hundirê dilê me de yî û gelek cara gog me birînê xwe derman kirin bi stranî wînî xweş û cî dijî ji ji Dêrikê stranek ew li Dêrikê Hesen bi xwe li Dêrikê yî ana cî di stranekê dixwaze nizanim em stranek bê gotin anha yan em hinkî bêjin Xort jî hîn Xwedê ez jî dixwazim tu zû stranekê bêje. A dilê xwe ez bêjim. Xort jî dixwazim, ez jî dixwazim. Ama a dawî bê. Pirsgirêk tune ye. Em ê bi dilxweşî bêjin û ew kes ew xortanê ku dinivîsînin û silavê xwe dişînin, hezkirina xwe didin xuya yanî her wiha dilê me jî ji bo wan vekirî û em jî ji wan hez dikin û em jî xizmeta wan dikin. Yanî wextê ku ez van stranê xwe em em dibêjin û em berhemê xwe ê nih çê dikin û em diyarî wan dikin bê la cezaen wela şekûra bê muqabil em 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 ji xizmetê dikin. Em wek kesê xwedî welat û û xwedî maf ê ku roja tiştekî tomar dikin heya bi şerîka kir eqdeke çênekin û mafê xwe nestînin tiştê wan belav nakin em kurd mixabin em ji wê yekê yanî bêpar in ême tek em xizmeta kultura xwe zimanê miletê xwe û xizmeta miletê xwe dikin bê ey muqabil dana me bê muqabil ji hezkeriyê me û ji miletê me re ez xizmetê de me. Camêrê, camêrê. Ê em her ne yekê wilo. Em karin tiştekî bêjin ez ê. Kableke ez ê biweslînim ez hêvî Tamam. ku deng baş be tişmirolo ew bike wextê ku ne baş be ku dahayê me jê hebe berê jî di testê di me ji hev dûr gotiye tişbîr nekin. Belê baş. Ji xwe ez li hêviya te me. Okay. Ji ber vî halî ceger û dil tim dinalî. Ax û felek ji ber vî halî ceger û dil tim dinalî. Xerîbiyê Zman bê tenê ez bûma kalê heftê salî Xerîbiyê zman bê tenê ez bûma kalê heftê salî. Roj wek salan min dibûre birînên gelek hûre. Roj wek salan min dibûre birînên gelek hûre. Xwe dibînim. Bi şev û roz bi hedanim ez bi derdê bi dermanim Bi şev û roz bi hedanim ez bi derdê bi dermanim Padîşah serkêş bûm ez niha bê hêvî û gumanê Padîşah serkêş bûm ez niha bê hêvî û gumanê. Xwedê ji xwe nexuyane. Dost û heval qet nemane Xwedê ji xwe nexuyane. Her kes halê xwe mijûl e Hêviya xwe ji xwe dake. Her kes halê xwe mijûl e Hêviya mezin ji xwe dane. Bandora kîjan hunermendî yên Kurd tevî te navê wan got lê ez dixwazim tu dîsa bêje. Bandor û tesîra kîjan li te bû? Bandora yanî gerek me yek rastiya xwe bêje yanî got ne ji wan hunermendên nifşê ê ê wek dibe demê zêrîn ji hewla ereba bi got zemen el cemîl yanî got ne ji wî nifşî ba ne ji wan hunermendên mezin ba ya îro em jî tune bûn. Nifşê me jî tune bû. Bandora a tev da li me hatiye ê ê ê ê ê hunermendê Kurd ê got tedî wî nifşê ê ê ê berî me. Lê a bêtir a bêtir yanî ez pêv mijûl bûm pêv hatim girêdan mamoste Seîd Yûsif bû û di wê demê de yanî yekemîn mamoste Seîd Yûsif bû û di malbatê jî di ji ber Zibêr Salih hebû bandora wî jî ser me hebû. Tu bike neke yanî yaxtê yek di malbatê de hebe û serkeftî bû zane be û xweş bêje ele bandora wî derdora wî tê. Bandora ê hunermend li kes natê sînora derbas dike yanî belkî yek hunermendek li welatekî dibe bandora wî li welatekî dilekî diwere. Ja êm em di hundirê malbatekê de bûn bandora Zibêr Salih ser me hebû gelekî lê a wek hunermendê Kurd ê ji xeyrî malbatê Seîd Yûsif bû. Yanî yekemîn başqe jî nemir Heme Şêxo, hunera a Mihemed Elî Şakir û Mehmûd Ezîz, hunermendê nav û deng. Ewana ew nifşê ê ku yanî berî me bûn ewana yanî em nikarin xwe ji wê yekê derxin belkî ew tune bana em jî îro tune bana. Yani û ji xwe ê wek Hemed Arifê Cizîrî û Tehsîn Taha û û Eyas û Erdogan ewana jî ji Kurdistana Iraqê kasetê wan dihatin em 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 diman matmayî me digot ev dengê xweş kutînin carna me digot sûcê avê ye digot sûcê ava xabûr ji Zaxoyê wê avê vedixwin dengê wan ewqa xweş dibe. Yanî Erê. Belê. Ji xwe anha wek destpêkê min got, min got Husên Salih dengê wî mîna ew bayê gulanê meha pênca gava gewlo çilo bila dixist û şîr dixist wan li vê genim. Spasiya dikim ser van gotinê te şêrînî xweş. Ez dixwazim bêjim piştî piştî ku Husên Salih simbila hunera wî tije şîr bû û geş bû, stewiya. Husên Salih ji bo helbestê awaz gelo helbestê xwe digot yan na, dinivîsand yan nedinivîsand ya awazî wî gelo bêtir awazî wî nê ya awaz nê hunermendî din ez carna kamîrê bigirim ji bo li pêşiya çavê temaşevana xuyayê dirûtê bira dengê min jî. Ana baş e yani carê yani erê di dostîne dikare wek Dinvedanê şekiş xwe re. Can, candar dibê dibê ew xwediyê zengeroka wî zêrîn e û dibê hekîm û eşşaq e. Candar, candar birakê ezîz spasiya wî dikim. Em ê wilo yanî tişta carê kurt bêjin. Me got yanî wek wefadarî ji wan hunermendê ê berî me ew nifşê berî me em nikarin inkar bikin ku bandora wan me hat, tesîra wan me hat. Lê Zanebûn di ku de ye ku yek karibe îja piştî ku bîrewer bibe, piştî ku bîr bibe, piştî ku wek ew tiştê wek niha te anî ziman wek sibila ku ku bistewe û têkev kemila xwe ku karibe îja taybetmendiyek xwe jî çêbike. Em gihaştin wextekê. Ku me jî xwest me got ev hunermendana ev berhem çêkirin, ev ked kirin heta kengî em ê bibin weke teqlîdê bikin ji wan re gerek em taybetmendiyek xwe jî çêkin. Ew taybetmendî jî bi rastî jî ne bi hesanî ye. Kedek mezin jê lazim e ku yek karibe rengekî xwe yî taybet, rengekî xwe yî cuda di hunerê çêke ne bi rehetî yanî heta demekê jî li hundirê welat de heya nêzîkî salê notî ji 86 de ez kasêta secilînim heta roja îro heya notî 92 jî 94 jî ku me kasêtek xwe seciland Got me di pêşiya kasê de yanî wek muqedîmakê destpêkekê me negota ev hunermend filan kes meselen Husên Salih e em melcikî ew kasê biketa me bigota a me jî belkî hinika bawerî çêneba ya ji ber ku dengê me nenaskirî bû. Belê. Lê piştî ku deng hat naskirin muzîka me, jenîna me a tembûrê hat naskirin ana ji salê 96 de kasêta me dadiket navê me ser tune bû jî hema dengê bisqêtê dibê ev Hisên e, Hisên Salih e. Yan ez stranekê distirêm bera sûretê min jî ser wê wê vîdyê tune be ya wê kasêtê tune be ez bes distirêm dibê ev Hisên Salih e. Xelas hat naskirin di nav milet de. Lê ew tişt jî ne bi rehetî yanî piştî kedekê, piştî me jî hunermendê berî xwe şopandin û piştî me teqlîd kir û piştî me bandora wan me hebû me îja wextek hat me taybetmendiyek xwe çêkir bê ku wêneyê me li ser kasêtê hebe yan di wê vîdyê de hebe yan navê me bê nivîsandin yek tek li dengê tembûra me guhdarî dike ya dengê strana me guhdarî dike zane ke ev ya mesela Hesên Salih e bê ku nivîs hebe lê zemanekî ne wa bû berî ku em îsbata xwe bikin yanî. Başka ji bo nivîsandinê jî erê yanî kengî wilo çêbû piştî ku me em bîrewer bûn me helbestê helbestvana anî me awaz dayê ji demê ewil de heta niha ez bêtir awazê xwe distirêm yanî me awazê hunermendên din gotine em ê niha hêdî hêdî xala wan jî bikin lê piraniya tiştê ez bêjim wek awaz karê min e awazê min in piraniya tiştê min gotî sêr in. Û lê helbest me ê gelek helbestvana ê helbestvanê navdarî ê kevn jî ê ê her kes wan nas dike min gotiye û ê helbestvanê ê ê wek dibe ê ku em di emrekî jî de bûn me ê wan jî gotiye gelek helbestê ê dost û hevala ê nivîskara me gotiye û car cara jî hinek jê hinek jê yanî stranê min 50% nivîsa min e. Ez ne şair im lê ez ez zanim stranê binivîsînim. Yanî gotinê stranê ne wek helbesta a wek dibê elqesîdeyî yanî bi wê mezinbûnê wê zexmê. Ha 50% em karin bêjin deng heye? Erê. Te got 50% awazê te ne. Na 50% nivîs. Lê me piraya wan awazê te ne. Yan hemû. Yanî 95% awaz ê min in. 95. 95% awazê te ne. Min çend awaz ê hunermendên naskirî gotine lê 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 pir hindik in. Pir hindik in. Helbest ê helbestvana min gotî gelek. 50% ji helbesta ne ê min in ê ê ê helbestvana ne. Lê wekû awaz bêtir giş ê min in yanî 95% di awaz ê min in 5% ê ê ê ê yanî strana a wek mesela hinek stran ê Hemed Elî Şakir helbest û awaz bi hevdûr mesela da me çend stranek. Hinek jê me gotin hinek jê jî hîna di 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 hazirkirinê de ne. Çend stranê ê Mamoste Seîd Yûsif helbest û awaz ê wî bûn min gotin. Çend heb ê Zibêr Salih bûn helbest û awaz ê wî bûn min gotin. Yanî ne ne pir in ê ku min awazê wan gotinê yanî. Lê lê awaz ê yanî awazkirina helbestê bêtirîn piraniya wan ê min in. Ê min in, tev de ê min in. Çend hebak hene ê ê ê çend hunermenda min gotin ew jî tên ji mal ser tilîkê destekî dida yanî. Lê helbest helbest 50% ne ê min in helbest. Helbest. Belê. 50% ê min in û ez ne helbestvan im ez. Ez zanim stranê binivîsînim, stran. Yanî kelîmat el ognîye ji qewla ereba be. Belê. Demek anha ez ew karê aş, aş karek gelkî bi xêr û bêr e. Ji ber ku genim dişkenîne, dihêre, dike arvan, didime lê nake nan, nake nan. Anha ev gava ke Husên Salih dinivîsîne, awaz dike, dike nan jî. Yanî Xêr û bêr e. Tiştekî gelkî xweş e. Hunermend gava giwa be kêfa min gelkî tê ji ber ku karîn û îmkaniyatê me ne wek milet ji ber em bê dewlet in, em bê sazî ne mixabin. Li hunermendê cîhanê binerin, xwe nedêşînin, tenê derdikevin ser vê şanokê, vê mesrehê ji wan tê nivîsandin, bi milyonê pera li wan tê dan û awaz û kesnî pispor û evana ew tên tenê distrên, deng li cem wan heye. Ê me, hunermendên me gelek ji wan afirandinê dikin, îbdaê dikin. Ji xwe re dinivîsînin, awaz dikin, li bisqê jî dixin û distrên. Yanî nanê amede, nanê evînê didin me. Em jî ji xwe re li wan gudarî dikin, xwe hişt em em lê tima bibin. Aniha piştî bera çixara xwe bi xêr xilas ki, ji xwe vanî ez Silavê we jî dadixim ser şaşê ku dawiyê bavê Azad wê bibîne 100%. Ser şavê min çi çi kesekî silavek şandibe, gulek şandibe, tiştek gotibe ez bi bi kul teqdîr û îhtîram li wê nivîsa wan dinerim. Eger me nav negotin filan kes yan filan kes bere li me bibûrin lê em hûn tev di cihê hurmetê ne, cihê teqdîrê ne, spasiya wan dikim ku karîbûn zemanê xwe dabane me. Û û îşev em şopandibana. Baş e Bavê Berzan Kava Kezûro car ra di nav re ez komenta dixwînim dibê dibistana malbata Salih nayên teqlîdkirin ji ber ku taybetiyek wê heye û Ela Ebdî Paşa jî dibêje nivîsîne dibê saza we bi deng e mamoste Hisên lê ji Rojava ji Bakurê Kurdistanê ji Bakurê Kurdistanê Hecî Akan nivîsandî ji ber ku hûn gelkî bi erebî dinivîsînin kelî temaşevana wî jî nivîsandî dibê bibexşînin carna ji bo têgihêştinê ez dibê xwezî xwezîka min bi erebî bizanîba lê mixabin ez bi hêvîm ji ber vî hawî hûn gelek hewldana xwe bikin muhawela xwe bikin ku hûn bi kurdî binivîsînin bi hêvî min. Gotinayê xweş e û ciyê rêz û hurmetê ye. Ewa em bi kurdî diaxivin yanî wê bes be yanî eger yek eger wî ji komenta yanî bi erebî nizanîbû jî ne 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 pirsgirêkek mezin e ama eva em bi kurdî diştexilin her tişt tê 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 fehmkirin înşallah. Baş e di ji xwe candar nivîsandî dibê bavê bavê Berzan yê ku herî herî Bi xurtayî ji şopêner û mucebînê û uşşaqê Hisên Salih in. Belê ez gelkî nema karim komenta ez ji wer dadixim ser şaşê min li ser ev jî got dêmek em ê bên ser berhema çawa ji 50% tu dinivîsîne û sedî karim bê 95 tu awaz dike û dengê te yî û bisqa te yî gelo berhemên Hisên Salih ji destpêka ku bi strana kir tevî Tevî min got piştî çixarê me li tişkî gudarî bikin lê nazê pirsa xwe bikim ji bo tu jî bêhna fire. Berhemên Hisên Salih. Tu karî ji me re bêjî çend berhem kasê te derxistine û di vê dawiyê de jî ez bala xwe didêmê û me her du stranê vê dawiyê jî dîtin û a min gulek dayê jî gelekî kêfa min jê hat gelekî. Xwedê mamoste carekê Em wilo tilî me re qala tiştekî dike tiştek tê bîra me re. Belê. Belkî we çaxê em li welat bûn tê bîra te wextê te dî Nemir Seîd Yusuf xwe re şehand ji ji Meclis Şab re ji wek şahiyekê li Amûdê çêkirin ji wek hemlak diaî bû te ji bo întixabata bûn. Ji bo perlemanê îja hingî stranî jê xwestin hinekî kevn jê xwestin hinekî nexwestin rabû goya û go li me biborin bibexşînin heger me stran hineka stran xwestin me nego neş tişkî em nabêjin go go hingî pir bûne go go yanî carna hinek jê yan gotinê wan nayê bîra me re yan yanî ji ber pir kevnbûna ji hene kir go ê xelkê perê wan pir dibe ê min stranê me pir dibin. Berhemê me berhemê me yanî bawer bike ew bêtir e lê ez ê tim. Yanî kêm bêjim ji ber ku yeko yeko min nejimartiye ez ana di meseleyê erşîfkirinê de ji xwe nû pê ez ev belkî nêzîka salekê min xwe dayê ez dinivîsînim de ez karibim pêşerojê ez karibim mesela keda xwe gişî bikim kitêbek ji bo bimîne yanî ez tê dixebitim lê dikaribê ji heta min hundirê welat de bûn heta sala 2000 û şeşawan 15 kasêt misecilandî bûn. Ji wê çaxê heta ana bawer bike belkî derî tescîl sekinî û em dûrî welat ketin û pirsgirêk çêbûn û car cara derfet nebû em berhemê xwe tomar bikin. Yanî heger me ji wê çaxê heyana min tişt seciland ma ji ber hene lê me wilo yanî mixabin man di hundirê deftera de yanî niha bekî jimar bigasa jimarek ji were bi gilkî mestir 15 kasêt misecilandine û niha berhemê têra 10 kasêt 15 kasêtê dî jî ana ê nih ê hîna me negotiye heye hazir li ber destayê lê tirî jimarek mezin e me re nikare tevdî bike carek misecîne em her carê ji 10 roja ji 15 roja ji mehekê em yekê tomar dikin û belav dikin. Ji ber vê yekê demê distîne wextê distîne berê jî me me wek her kasetek me secilan sêdiyek me secilan 10 stran tê de bûn 8 stran tê de bûn diçûn niha bûyî Stranek xwe tu daxi mehê carekê di gelekî jî yek tenê di YouTubeê de di Facebookê de di ragihadinê de social media wek dibê. Îja berhem yanî nêzîkî nêzîkî 300 stranî ê Hisên Salih ji destpêkê heyana 300 stran heyî yanî. Û jimarek ne hindik e yanî kedek e me jî xwest em li mekteba kurdî em lê zêde bikin ne jê kêm bikin. Em karibin destê alîkariyê bidin hunera kurdî. Em wek êgo berî me ava kirin em jî musahemê di avakirina vê dîrokê bikin. Rast e. Ez ê ez ê bixwînim a Bahoz Husên Biro. Gelî temaşevana va hûn tiştê stranê dibêjin wek rêzgirtin ji we re ez ê bêjim. Îja bavê Azad çi bêje? Bahoz Husên Biro dibê apê min bavê Azad ez dixwazim tu mewala xwezî tu gulek ba. Û ez ê bixwînim Ela Edî Paşa pirs kê dike, berî pirsa xwe bikim dibê Mamoste Husên kîjan salê kasêt tomar kirin? Û Gulê lê Luqman, Gulê lê Luqman Lalo, Gulê lê ji Dirbêsiyê, Gulê lê. Away deng hate îja kîjan stran tu bêje? Belê. Ji bo pirsa a kîja salê dest bi tomarkirina kasêta kir, kasêta ewilî ku min tomar kir destpêkê de 86 de bû. 86. 86 yani belkî niha mewalîdê hinekayî. Yani heft salî bûm. Yani hinek gotin ê xemgînê re me bûn helbestvan hinek hinekî dibûn hinek me çêkiribûn lê destpêka me bû ne wê xurtbûnê bû lê ago bêtir deng da di 89 de erê me 86 kasê secdan û 87 û 88 ewana ê ewilî bûn wilo cî negirtin yanî yanî lê 89 di kasêta ewil piştî 89 ge me secilan ewê ewê ez xistim rêza wan hunermendê ê ku berî me hebû navekî min bi xurtî di nav hunermenda çêbû di nav milet de 89 ez wê ez wê dikim destpêka xwe lê berî wê me tişt nesecilandin 89 bêtir nedûc mer çêbû yanî yanî Stewiya. Ji bo Bahoz û wan biradera û candar û ew biraderên ezîz ê ku strana dixwazin û Luqman ser serê min ser çavê min ti pirsgirêk tune yê hema ez dixwazim tiştekî ez ez wek biratiyê ez ez biştexilim car caran tiştine ji bo mere tevlî hev neke. Îro ro mere li şahiyekê bi dawetekê bi mere derecê min hunermendekî mere stranekê jê dixwaze yanî qed yecûz ew stran ne a wî hunermendî bijî me re jê dixwaze dawet û wê bistrê û ew şev derbas dibe lê wek liqaekê hevpeyvînekê bi hunermendekî re yanî carna me re strana dixwaze di ciyê xwe tê carna ji ber hinek stran dixwaze. Ew stran xweş in jî ne got ne xweş in lê belkî di wê di wê hevpeyvînê de di wê lîqayê de ne ne wextê wê bû yanî. Belê. Em ana civatek li halê xweş xwe li hundirekî rûniştî bin çi bê bîra me em ê bêjin. Em bêtir herîs in di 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 giftigoyê di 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 dan û sendinê de em tiştin muheded bêjin yanî. Ne wek me re şevhêrkekê li malê rûniştî be yan me re li dawetekê be yanî heger hineka tiştek xwest û me nego bera li me biborin neş tişkî yê ji ber min jî çend stranek hazir kiriye û ez ê vê bêjim vê bêjim vê bêjim vê bêjim. Wextê hinek tişkî dixwazin jî hema qedir imkan meqbûl be ji bo vê lîqayê ez ê wê jî bêjim lê heger me negot tiştin bira li me negirin û nexeyîdin jî. Ez çavê we tev de maçî dikim. Camêr in û naxeyîdin ez ê komenta Luqman Lalo ji Dirivêsiyê gelkî xweş e hew min got qey danî mewala Gulêlê bi erebî nivîsandiyê. Bala xwe dibê bi Xwedê reh dixenî mewala Gulêlê. Dayî dilê wî Luqman bavê ken ser çavê me ehlo sala gelkî bi xêr ez kêfxweş dibim. Ez zanim mamoste Taha jî Taha Yusuf Min ê xwendiba komenta wî. Ev wate xwend. Wêneyê wî dî em xêratina wî jî dikin. Silava ji me dişînî ji Dirbêsiyê silav û rêz ji te û ji Dirbêsiyê re. Silav û rêz ji Hesen Mehmûd ji Dêrikê dibê hema dibê strana Delal ji bîr nek. Ji min re dibê hema ji bîr nek. Baş e. Em ê tişt nabêjin. Mamoste parêzer Muhamî Zekî Mihemed dibê ew jî dibê ez gelek dêşim ew jî ji min re dibê ji bîr nek û Ela Edî Paşa dibê ji bavê te yî mamoste ji te re dibêje tu çi bêje em ê guhdar bikin. Tamam ez ê ez ê ez ê ez ê niha çawa bikim belkî her stranekê em bêjin em wê ji serî heta dawî temam nekin ji bo me re karibe yanî jimarê bêtir bêjim. Mesela stranekê du perça sê perça bêjim besê ji bo ku ez karibim yanî her di weslakê de du strana bêjim ji bo ku em wan tev de razî bikin. Xwezî em tu me razî naki lê bêj. Okay. Yani a me de em ê sêrê bikişînin lê tu çi bêji tu azad e. Ez ê li cem xwe deng bigirim ji û kamîra tu fermok. Ka bê ji bo kizbên deng çawa yî? Deng baş e. Mirada min tu ye Hêviya min tu ye Mirada min tu ye. Berberiya te dikim Gelkî hez te dikim Berberiya te dikim Ax rica ji te dikim Te hay ji min Rica ji te dikim Te hay ji min. Wala gulê jî ji bo Luqman bêjin. Gulê mal xirabe, mal xirabe, bendane. Ah, ez kesî Walla Usmê Hesam piştî mirinê dengê xwe kir. Ji Dêrka Delalî, Dêrka Hemko, Hesen Mehmûd çi nivîsandî digot, Yaxî intu ehl Dirêbasiyê med'ûmîn. Bine bala xwe bide. Yanî strana min xwest ema wara a min xwest negot. Ê xelkê Dirbêsiyê xwest. Em ê awî bêjin ya em ê bêjin. Xwedê min nahêlin bixeyde. Ez vir narim min stranayî bêjim. Heylo heylo delal dibêje. Yaxî min got. Okey em ê jê re bêjin ser çava ema em ê bêjin lê ji divê ew jî sebra wî hebe heta em bêjin. Û baş. Hesen deng hate. Hewayê ew dest û hest sax bin ji xwe bavê Azad. Belê em li ser berhemê te jîn peyivîn, li ser berhema peyivîn. Berê ez ji bîr bikim Belê. Meqala destpêkê kir û meqala bandor û ew kesê êk tirî destpêkê de wek wefaekê gerek ez ji bîr nekim ew hunermendê ê Dirbêsiyê Hesen Omerî Hesen bavê Ehmed destxweşê Bisqê di bajêr de bû ji me mestir bû berî me bû yanî em bêjin nebêjin tesîra wî li me hebû berî me bû. Remedan Omerî dengî wî xweş dengî wî wekê aram yanî ez ez bînim ez ara yanî ez ez Remedan dibînim aramê dida Beşîr Şerîf bavê Ristem evan her sê hunermendana ê got Dirbêsiyê de bûn berî me bûn Tu bikî neke wextê bere zarok û hinekî din ên zilam in û mezin in û hero distrên û heflan in. Tu li mala xwe rûniştî dengê cîhaz dikeve guhê te. Tesîra wan li me hebû. Di wê demê de Şikrî jî, Şikriyê Necîm wek ku tê naskirin Şikrî Subarî ew jî di wî nifşê ê kevn de bû Dirbêsiyê bûn. Yanî ew diçûn daweta ê me em zarok bûn lo. Îja tu zanin tu layê bajêr û ê Dirbêsiyê yî wextê dawet li bajêr çêdibû salonê daweta tune bû li cadê dawet çêdibû şarayê çêdibû. Dengê cîhaz li mihela viyalî baya deng di taliya dinyayê derdiket. Yanî tu ne dawekarê dawetê jî baya tu li malê ba jî dengê wan strana wê muzîkê dihate. Bandora wan hunermenda jî wan biradera li ser me hebû. Ez rêz û hermetê ji wan digirim. Spas ji te re. Fewaz Enterat ji me re dibê êvara we bi xêr be û silavê germ li we. Mehmûd Kolo dibêje birayê min dibê Mesa el xêr bi erebî nivîsandî lil fenan el raî Hisên Salih. Dibê anha ez nû gihaştim malê ji kar ez ê rabim li mêja eşa bikim û ez ê vegerim ez ê we bişopînim. Silav ji bo her diya jî bi taybet ji bo birayê min Fewaz Ebû Hisên. Fewaz Entera silavê min ji bo wî û birakê Ezîzî û gelek roj û şev û demên xweş me bi hevdûr derbas kiriye. Hevalekî pir ezîz e, birakî pir ezîz e. Ev çend salek jî me hevdû nedîdî mixabin ew jî li Elmanyayê ez jî li Elmanya lê ew derfet çê nebû ku em hevdû bibînin. Silavê min gelekî ji bo wî kêfxweş in ku ew jî îşev civata me û her wisa birayê te jî em xêratna wî dikin bira li mêja xwe bike lê bira li mêjê pir dirêj neke yanî. Min ê wa gotiba. Mahmûd zû bike. Em nikarin min dawî li mêja terawîha bimînin. Na na çar le çar ew çara dike ew Silman normal e. Ne hema çer ra dibit bê hema dibê Allahu Ekber Allahu Ekber na hêdî hêdî. Baş e Husên Salih li Almanyayê. Ga wa dikin li Husên Salih li Almanyayê ev çend sal. Ez vê pirsê dixwazim ji te bikim. Belê ev sala hefta. Sala hefta. Hesta got bê distirê li Almanya û hesta ihsasya gote bê distira li Dirbêsiyê li Dirbêsiyê. Çi cudabûn cudabûn û ferq di horta wan de heyî? Walla yanî ekîd mere mere bêtir xwe nas dike û kesê ku mere dişopînin jî ê ku ji destpêkê de yanî hezkiriyê hunera me bûn û mustranê me bûn li ê min li cem me emir jî dora xwe dilîze di di demê. Ez hatime vir bêtir xemgînî ketiye wî warê yanî strana caran strana şahiyê jî distrên xemgîniyek di nav de heye yanî xerîbî mere ji hindir dişewitîne. Eşqa welat bêtir dibi dilê me re di. Lê di hundirê welat de jî ez wilo yan ne ez wesfê xwe didim camêrên wek hazira wan jî digo yanî ew hest yanî carna min strana hunermendekî dî jî distraya û digo em bi dengê te gudarî dikin bêtir bandora xwe li me dide tesîra xwe li me dide. Ev jî tişkî xwedayî yanî ew jî yanî ez Xwedî şens im di vê yekê de ku ku hestê min digiyê. Yanî huner jî wek nameyakê ye, wek mesajekê ye. Her yek wextê îro ro ge yekî stira û bandora xwe li civatê li guhdara nekir heta sibê bistirê jî vala yî. Ez di vê yekê de xwedî şens im. Yanî ev jî tişkî xwedayî ye. Tişta ez dibêjim niza bela ku ji dil e zû digê dil yanî. 100% ji dile ez ê piskê ji te bikim ew kasêta mewala te daxist tê de mewalek hebû a ji mir nebê ji tu xayîn e. Ew kîjan sal bû? Ji mir nebê tu xayîn e di sala notî de mesecila not. Nodî de. Not bû not û yek bû yanî ez orta not not û yekê de ne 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 negilkî yanî Baş tê bîra min. Lê yanî ya not ya not û yekê helbest jî gotin a Hemîd Dirbas bû. Silav û rêzê me ji bo wî jî hene ji vê derê heta erdê welat. Silav û rêz. Bavê Eyas erê walla Hemîd Dirbas û teban ne ew tenê gelek stranê dî jî ji helbestî wî min gotine. Ji nivîskarê ê Dirbêsiyê me got Hemîd Dirbas me tiştî gotin Xemgînê Remo me gelek helbestî gotin. Xemgîn di destpêkê jî gelek piştgirtî û alîkarî mir kir yanî di helbestê de û yanî alîkariya wî di diwarê helbestê de yanî gelek mir hebûn Xemgînê Remo. Ez silav û rêzê xwe ji vê derê welat jê dişînim û başqa rehmetî Arşevê Oskan helbestî min gotin û birakî ezîz bû meriv bû ew yanî hasibê bêjin dawî nayê. Me helbestê Arşevê Oskan gotine ê Mahîn Şêxanî di helbestî min gotine bavê Azad Silav û rêzê me ji bo wî jî û gelek gelek ê yanî em nava bêjin dawî nayê Hozanê Gurkundê Hozanê Gurkundê me helbestî gotine silav û rêzê me ji bo wî jî Feyselê Oskan me helbestî gotine evana ê bes ê ê derdora Dirbêsiyê ne jam ê em herin ê Amûdê û Hesekê û ê helbestê Cigerxwîn û Seydayê Tîrêj Serêkaniyê ca dawî nayê me me yanî me ê helbestvana gelek heba gotiye. Çi dixwazim bêjim girî temaşevana di sala 93 94 de ez sefê 80 bûm ez bi wê kasêta a mewala me lê gudarî kir. Ez nekim Fethullah Huseynî Fethullah Huseynî helbestî min gotin gelek bandora wî li me hebû gelek gelek wara di meseleyê rewşenbîriyê de û ev tişt dibe û ev tişt dirist û ev tişt ne dirist gelek yanî destê alîkariyê da me ji bilî helbestê jî û helbest jî alîkariya wî gelek bir hebû. Hevalekî ezîz bû me tiştî gotin. Evana ê ê çarçova dirvêsî ez dibêjim ê ku em hevdûr me jiyan dikir yanî. Ev camêrtî gava. Bavê ciwan ciwanê Evdal Ceme Dirbêsiyê navê Rebî İbrahîmê Berces evan yanî ê nivîskarê Dirbêsiyê ê ku me têkilî me dûr kirin û me tiştê wan gotin yanî. Ew karek camêrtî gava ku tu wilo ê go dest destê xwe dane destê te got tu navê wan bi cî bîne ev tiştek wefakdarî gelekî baş e û di gava min got min li wan gelî temaşevana min li wan mewala gudarî dikir hingî hunermend Hisên Salih wilo bi coş û xem yanî huzn Digotin ku ya Rabbî Rabb xwe întîhar bikin em çiha bikin. Li vir li Almanya hingî strana taybet ewa xerîbiyê a di navê Almanya tê tê gotin tê de. Hingî wilo bi hest dibêje. Carkê ez û hevalkî xwe bi hev re dipeyivîn ka çi dikim goya xê wella ez li Hisên Salih guhdarî dikim hunermendê me yê Dirbêsî. Min got bi Xwedê li qata pêncam ya Rebî ez xwe ji qata pêncam biavêjim ez çawa bikim. Na tu ji dilê xwe dibêje. Gotina ji dil derdikeve. Hestê gotib wa dibêje tu bi cewarihê xwe dibêje digê dilê mero. Erê yanî tiştek heye ez dixwazim yanî ez berê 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 yanî got mere hestê xwe razî neke mere nikare ê ê hevalê xwe jî razî bike. Ez yanî a dilê xwe dibêjim ê got hez bike wê hez bike hez neke jî ne mecbûr yanî ez vê dibêjim lê digihê yanî yanî ez bawer im tiştê ji dil bi wê bigihê dil yanî. Ez bawer im 100% ku tiştê tu dibêje, bi vê hesta tu dibêje, ez bi hêvî min ku berdewam be. Wê bigê her kesî. Ji ber vê yek Ela Ebdî Paşa pirsekê ji te dike dibê pirsek ji mamoste re, helbestên Ferhadê Uçmo te stran tiştek? Erê. Me helbestek wî gotiye û me îro jî karin wê helbestê hinekî jê bêjin. Slavê me ji birayê me Ela Ebdî Paşa re. Erê me helbestek wî gotiye a dibê jiyana min. Erê. Xwezî xwezî anha eg em lê gudarî bikin Fawaz Enterab çi dibêje? Bi erebî nivîsandî ji bo xelkê me yî Bakurê Kurdistanê jî gudarî bikin. Dibê dilovaniya Xwedê lê bi Seîd Yûsif ji mir gotî li ser Hisên. Dibê gotî ew xamak hunerî ye, xamak fennî ye, neqî ye. Yanî gelkî zelal e. Lê pêdivî yan divê piştgirtin jê re hebe. Haca îla de'm manewî û madî dibê gotî lê mixabin. Erê ew demê go Nemir Seîd Yûsif wilo go tirî em li welat bûn yanî men tu bêne bêjî welat hinekî tengezarî feqîrî belengazî heye û gotina mamoste Seîd Yûsif yanî ez pê wek dibê fexr ser sînga xwe ez hiltînim û birayê me Fawaz jî gelek cara bi mamoste re rûnişt û civata û pirsyar jê dikirin. Gelek gotinê ê wek vê û xweştir jî mamoste derbarê min digot lê mixabin tedî me nizanîbû me bîra mirina xwe dibir me awî nedibir me nizanîbû wê rojekê bê û wê tedî yanî em ê zû wî wenda bikin. Me nê secilan diba çi tiştê go hatî gotin û çi tiştê yanî xweşî hatiye gotin ji ber ku îro ro mere tişna dibêje hinek hene fikra wan di mere yanî ji cim xwe dibêje yan mere ji xwe re tiştekî taybet dibêje lê her tişt hatin gotin lê mixabin wek tewsîq tescîl tune bû îro ro em bêjin jî belkî baweriya gelek heba neyê. Em ê strana a Nemir Feradê Açmo em ê wê stranê bêjin û mewala Delal jî gavek din em ê ji birayê xwe re bêjin bira nexeyidin. Erê bera nexeyidi lê gihat ma hey gavak her dikeve program tê te tê dîsa tu derdikeve hema bera stranek di do bi hebkî wilo ji bo kêfa wan bê ji xwe ez ser Seîd Yûsif bejnek yan pêjnek hunerî dubare nabe Seîd Yûsif. Seîd Yûsif ez timî dibêjim mesna e, me'mel e. Tişta diafirand. Eşxasin eşxasin tên jiyanê yekin nabin di do dubare nabin yanî ew jî şenseke yanî Mehmûd Kola tu xêr hatî ser şafa li mêj xelas bû. Xelas kir. Em ê strana a nemir Firadê Açmo helbestayî bistirin û piştî em ê Delal bêjin he. Tê wê a Delal jî erê. Ji kîjanê berî kîjanê bêjim tu zane. Tu bi kêfa xwe ew bi a xweş gava pê çî mewal tê gotin û piştî wê dibistiran lê tu azad î tu bavê azad î tu azad jî. Ez zane mewal piçkî dirêj e ez ê berê stranê bêjim. Temam tu bi kêfa xwe yî. Silav û rêz bo mêvana tev de. Lê tu ji min re agedar bi ser deng deng dirust. Aha cara din tiştê wilo têbîna me mulaheza me goge xuya megrefon hinkî dûrî te yê deng wilo ne xurt bû deng ne xurt bû. Okay. Baş bû lê ne xurt bû. Erê bera xwişxwiş tune be ne mişkila ke hinkî. Ka ka bêje ez ê Ez ana disê xwe wa nakim te hîn dest pê nekirî. Jiyana min hebû çend sal dûrî hêviya rawestiyayê. Ne umîdek ne xweziyek li pêş çavan xuyayê. Jiyana min hebû çend sal dûrî hêviya rawestiyayê. Ne umîdek ne xweziyek li pêş çavan xuyayê. Bedenga êş û nalîna jasîmana negihayê. Jînek xweş e gelek geş e çendî reş be pir buhayê. Bedenga êş û nalîna jasîmana negihayê. Jînek xweş e gelek geş e çendî reş be pir buhayê. Gehame ez li pê xewna bi dûr ketin ji per ava. Li buhara kinê lêva bi ahîna çû ava. Gehame ez li pê xewna bi dûr ketin ji per ava. Li buhara kinê lêva bi ahîna çû ava. Êş û birîn di sîngê de mane hêlîn ji bo lava. Rondikên sar li ser dêma dî bi dêlan bû xuzava. Êş û birîn di sîngê de mane hêlîn ji bo lava. Rondikên sar li ser dêma hêdîlan bûn xuzava. Çîroka min bi demê re bi destpêk û bi dawî ye. Çîroka min bi demê re bi destpêk û bi dawî ye. Nema zanim çima Yezdan di sîngê de dil çandiye. Çîroka min bi demê re bi destpêk û bi dawî ye. Nema zanim çima Xwedan di sîngê de dil daniye. Nema zanin çima Yezdan di sîngê de neqşandiye. Ev helbesta Ferhadê Aşmo bû nemir. Deng baş e? Gelekî baş. Lo diloê dilal wezên bi malê min Wezê xuşka hevbira 12 pismamê weke şêrê Deroja şer girûdê lawê Kurda Dengê xwe mîna meşhûr û amirtan û rima Gava kinik dewre şe'bî dibînim li pêşa siwara Ez ê her hefte 12 pismama dewsa diveşêrim Delal, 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 delal Hemû xiyala dilê min siwara. Ax diloyê dilal dêre dêre Delal dêre dêre ستارك دركتي ستار بالعالم ستارك وجه الخير. شوقا خدايا شاك مردنا البوز زنيرة. والله شوقا خدايا شاك خرج داغا شوتي جو مسكن فزنيرة من جارك دلال دلم داش بريكا شهرة. دلال سوار هدواني نيرة. هدوان بندد كل وزن صانم. نجنا نجم سويرة نجرامونا سويرة. دلال دلال دلال. همو خيالات لم صورو جارك دلال دلم سكني بشيا كونه بشتا بداي استره وستكم ناكم دلال مخيانا مشهره دلال قربانات متى ذاك الشهره وزي دلال بلده وزي دلال نبر شهره. دلال وزيب وزيد استفا خلقال نقفة جهز بترب قيم نار بزميرة قربانات دلال دلم ذاك الشهرة دلال دلم يابور ونجبال خدالي بور بالقهوة السيرة جاش خد رزيل من ولا خدايا شيل وتمثيل دليله بدي جارك دلال دلم استفاقتي بريكا شاكيتو شرويله تموتنو بنونا بقريا جاش خد رزيل من زبا صابون لأمن بروي آقري هيرة لدستفاقتي ناباوي آقري هيرة مقابل دلالة دل فسكنين دونت لك من فتي لسر بريكا شاكت وشرويلة بدي جارك دلالة دل بعد ولا ما تخيرة. بدلال قربانات مات ورارونه دلسكي آخري هيرة. سيدو بره معدولة من شاكي شرف دينه وسشك غارا خد دلال خجب كنت دلال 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 دلال. خمو خيالات لهم نصوارا بری گوتنا داوی از بیجم پشتی گم اخافنا خو بیجن اگر مسترا جبر پر خواز هبون. از مثلا هر جسترانه که پرچا کی دا بیجم بلکی از سه سترانه بیجم لپی هفدو جبو ازوان جامعه گو تشنه خواسته بون ازوان جرازی بکم و تشتی گو محاضر کرد و گاز بیجم از تشنا جوانا جی بیجم. و وەک گوتنا داویش بۆ برادرن و دۆستن خوشک و برایان عزیز ئێگۆ شەv بمەر حاضرن. سلاv و ڕێژ بۆ مان تەفدا سپاسیاوان دەکەم گۆکاری بوون وەختێ خۆ و زمانێ خۆداوانە مە و ئەم شۆپان دەوانە ئەم ژیانێک خۆش ji بۆ وان تەفدا دخوازم. Û serkeftina welatê xwe em dixwazin. Em duakarên ji Xwedê ku welatê me aştî lê çêbibe, serfirazî lê çêbibe, em karibin rojkê roja di bin ala xwe di jiyana xwe derbas bikin, em vegerin welatê xwe. Û ez çavê we yek bi yeka maç dikim, spasiya te jî dikim. Mamoste got te em kirin mêvanê programê xwe, cihê şanaziyê ji bo me. Û hêvîdar im eger em mêvanê negiran bin li ser van dost û hevala û van xwişk û birayên ezîz, em ê di sê strana bêjin belkî em wan yanî ji serî hada wî gişa yanî bi temamî nebêjin lê wexta ku her ji yekê du perçe bin sê perçe bin em ê karibin sê heba bêjin çar heba bêjin. Û başxwe ez ê ji piştî wê xatir bixwazim ekî tu jî hazir î. Xwezgilek dêşim dêşim Tim ser min akevî lê lê Tim ser min akevî lê Tim ser min akevî lê Şaşa hesiyat. Evet. Keşke değil ben telefon Var var. Ah xwezgilek dêşim dêşim Tib ser min akevî lê Tib ser min akevî lê Tib ser min akevî lê Tib dil neyarî neyarî Tu dosta bedevî lê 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 Tu dosta bedevî lê Dosta bedevî lê Min dil û can te Spartine te Ji bo çi qeva Ez gelek dêşim, dêşim, dêşim Ser min akevî Dil neyarî, neyarî, neyarî Dostan bibevî Min dil û can te Spartine te Ji bo çi kubar Ji min direvî, ji min direvî Ez gelek dêşim, ez gelek dêşim Ez gelek dêşim Li ser min akevî. Ez pir ji te hez dikim tu bi qedrê min zanî Ev dilê min gelek ji bo te bim hilanî Carek were ba min bêje tu çawa yî Ez pîr û kal kirim zeviyê tu ciwanî Man ez te nadim Bi vê dinyê tevdî Ez gelek dêşim, ez gelek dêşim, ez gelek dêşim Ser me nakim. Got xweya min ve çi bikim ji zêr û zîv Ştegalya te hingê ew kin gwîz û beîr Henekê te xanî dîtna te taştê û şîv Bo misar ve hembêz. Dihê malê bigerime singa te wek berfa yek şevê. Ez gelek dêşim, ez gelek dêşim, ez gelek dêşim, tu ser me nakin. Bedewe cane tu Biskê sorîna rincîlê li serokê sor qurmizîlê noko kalkilê lê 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 ah xwerbe dewê lê lê peşmê kewê lê çavê xewê lê Erê gobrîne dilê mehebalê Xwedê kurî xidarin Tu wera be bramusa nikê tenê va birîna lê nû derman lê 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 ah xwerbe dilê lê peşmê kewê lê Te ramûsana te ji dilê mire weke Xwedê mirîkî bimrîne piştî heft salan û ka wehyê bijîne ser lê ji dirbê rakilê lê lê ah xwerbe dilê lê peşmê kewê lê Hawar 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 bedewam tîlê peşmê kewê lê Bedewe cane do sal derjile ah duazde meylele ah gurbet yele Tebazane çawa sal sal gav gav dem dem dibure le Amre moti le le Ah gurbet le Peşmek من قلك يا رجل لو عالم قدام برسي بولي وقلك يا عبد نهار اي لي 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 اخر لي مش قيامتي دورة من بيرا كسي وده وجه سر زينة لك فوق. اخر. Hawar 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 bedawa bitwîne meşmê Em ê stranekê jî bêjin a helbestvan Mahîn Şêxanî. Bistînim, te bistînim, eger xwînê ez bişînim, eger bidim can û jiyan. Bi zor xweşî zê te bînim Eger bidim can û jiyan Bi zor xweşî zê te bînim Zê te bînim yareş xwere Te diyar kim cerg û cegerem Zê te bînim yareş xwere Te diyar kim cerg û cegerem Temenê ciwan dikim himberem Bi te ticar naqedînim Emrê ciwan dikim himberem Bi te ticar naqedînim Ramana hişê zana Hem rewana dil û cana Te helbesta ser zimana Bi çavê te ez dibînim Te helbesta ser zimana Bi çavê te ez dibînim. Dilovaniya Xwedê li giyan û ruhê ew bav û dayik yê ku te anîn bi vî dengî. Spas dikim, spas dikim. Û ew mewala bedewê ji ber ku çîroka. Ew ji bo te bû. Ew hingî te serê me birî hema her cayê diqala wê dikin. Ne ne çîroka ku gelkî wilo hingî li malê. Hem ji bo te bû hem jî ji bo bi rastî jî ya mamoste Taha li vir e bavê Rûken gelkî ez hurmetê jê digirim birakî min î pir ezîz e û û hingî ji hunera kurdî hez dike hingî hingî tiştê dirist dişopîne û hezkirina wî ji mamoste Seîdî Yûsif re bêtirî a her kesî ye. Min digot qey kes wek min ji mamoste Seîd Yûsif hez nake, wî wî tenê zora min biriye. Ne ez dixwazim ji wî bibêjim ji te û ji temaşevanan re bêjim bedewê belkî îro min ji te re nego de min ji te nexwest bes gava te got kêfa min gelekî hat îja te dît em tima bûn ja me got bik di do û bik si sê min malê û wek got min dirovanî dayik û bavê te kir Cihê wan bihuşta rengîn be û êk sax bijî Xwedê mawê wan emrê wan dirêj bike Xwedê emrê dayika min ca min dirêj bike gava ki min malê ev mewal digo bedewê teyî dibê me şimêkewê lêrê ca min digo ev çi yê îja mêkewê çi yanî digo ev gotin ev çi gotin e nizanim teyî ti pîrekê me yî bi emir mezin jî ev mêkewê min digo welleh gelekî xweş e ez nizanim wilo digo. Ez ê ji te şîrove bikim ez ê ji te şîrove bikim min ha. Tedî ti cilg û bergê kurdî ev fistanê kurdî tu tu lê binere di fesala perkê kewê de ne. Ew xeftanê kurdî û kirasê kurmancî ê ku cam û catel xwe dikirin. Belê. Fesala cil û bergê kurdî ê pîrekê gelekî nêzîkî ê kevokê yî. Ji ew keçika xweşik wextê derî bi bedewê yanî bi mana gelkî xweşik e yanî. Ji wexta de meş mêkewê yanî wexta wek wexta kew dimeşino meşa kewê. Belê. Tirê hinek hin divê meşa qitikê û meşa kewê yanî ewlo yanî wesfino ma ne yanî bêtir keçik bi kevokê tê şebihandin yanî bû rengî. Lê gelkî xweş îja gava wilo ji min digo ê min digo yadê ma welleh xweş e eva divê meş mêkewê lê lê min digo gelkî îja te got hingî ez pêv girêdayî me ji xwe ev camêr Basilcan nivîsandî tu hunermendekî rêzdar e tu hêjayî hemû hezkirin û rêzgirtinê ji xweştirîn stranê te çawa yar em nikarin hev bibînin û Û Gulîstan dibê mixabin ez dereng hatim ez ne li mal bûm. Gulîstan sibe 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 û li rûnê qehwakê vex û ser û niv dija li me gudarî bik. Bê go em anan bêjin em bên ehlê Dirbêsiyê bê em digên hev bê em çi afirandinê çi îbdaê dikin wê Hesen xwe aciz ba. Nima wêrin tişkî bêjin. Em nake. Ez ji terefê xwe de ez ji terefê xwe de xatir ji we dixwazim. Çavê we demaş dikim. Rêz û hurmet ji bo we û lêborîn ji bo wan kesê ku stran xwestin û me negotin bira nexeydin ez çavê wan tev de maç dikim ne ji tişkî min negotî ji bo meselê ê ê wek me me tişt nehazir kiribûn û em ê vê bêjin vê bêjin vê bêjin wexta ji derve tiştên xwestin car cara wilo tişt tev hevdû dibin. Belê, belê. Baş e, ez jî dibêm gelî temaşevana tê bîra we li welat û ê anha li welat bi hêvî min ku hîna ew hesta têyê gava bayê serê sibê li me dixist, gem ji derve radiketin çi qasî xweş bû. Îro Hisên Salih, bavê Azad em vegerandin wan hestana. Xwedê mawî wî, emrî wî dirêj bike. Ez xatir ji we dixwazim, rêz û silav ji bo we tevda. Û ji te re jî rêz û silav ji we re.